Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okseri iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari Khungang amada laumi ama leirami mahaki machanupa ahum leirami machanupa atonba asidi yamna panglammi maram aduna mayamna mahakpu laknabi karim kathainabi mahaki maming phauba mayamna apang haina thonbi nongmagi numit amadi laumi asigi machanupa ahalna singchanba chatke haina mapada hairami Saurak sanglak lavanina mahak singchanba chatpa ngamlagani ujau kaya yanba ngamlagani khanduna mahakna haribadu mapana su yarammi machanupa ahal singchanba chatkadauri haibagi paw asi tabadigi mamana magi damaktani haiduna sakyom ama ningthina sembirami aduga mana aram khoranglapa polaklaba matamda thaknabani haiduna yu thanna yawba patra amasu sembirami Mamana pirakpa sakyom yuyom sing adu puraduna machanupa ahal adu manak nakna laiba umang amada singchanba laklammi mana umang aduda hek sangchilakpaga u pambi amagi makhongda mi macha ama leptuna laibadu urammi mi macha aduna mahakpu hek ubaga hairaklammi mahasoi ibungo aihak aram khaurangbana khangba ngamdre Nangi purak liba chakyom yuyom singdagi khajiktang khaiduna pibiramo matam masida nupa asina mahakna purak liba chakyom yuyom sing adu mangonda pithoklamnabadi mahaksu sara henba tabani mahakti thabak mayam ama sugadawribani aduna mahak piba ngamloi chatpu chatkro hairamlaga umang aduda u yanba changlak-lami nupa asina asum changlakpada Fajaraba ujau pambi ama thengnarami ujau adu yalage haiduna magi singjang adu puthoktuna maya phengduna sem saba horami madudagidi mahakna ujau pambi adubu singjang haigattuna yanba horaklami amurak anirak yanba horakpaga magi singjang adu ikhang khanghodana makhuttagi nanthokduna paithokhirami aduga mahaksu Mafam aduda tusinduna makhutu yamna thina soklammi makhut adu soklabanina haujik mahak singjang adu amuk hanna paikhattuna ujau adubu yanba ngamlamde madudagidi mahak pambai leitraduna mamana pibirakpa chakyom yuyom adu phawba chaba nangdana mayum tamna halaklami mahakna makhut adu sokliba u adu yanba ngamdribasi Ngasai maga thengnakhiba mi macha aduna thokhanbani mi macha adu laigi sakti chenba mioi ama oirammi mathangi numitta lomi adugi machanupa yaima aduna mahaksu singchanba chatke ujau kayama yanduna purakke haiduna mapada hairammi machanupa yaima asisu saurak sanglakle maram asina mahaksu u yanba ngamlagani haina Mapana ayaba pibirami machanupa yaima singchanba chatkadore haibagi paw asi tabada mamana magi damaktani haiduna ahauba mathel kaya ama yawba chakyom yuyom sembirami mamana sembiba chakyom yuyom sing adu puduna machanupa yaima adusu umang adu tamna singchanba laklammi mayamba ahalna thengnakhiba adugumna mahaksu umang aduda Hek sangsilapaga ahal oiraba mi machaduga thengnarami mahak hek ubaga mi machaduna hairaklammi aihak aram khaurangbana khangba ngamdre nahaki chana thaknaba yawrabadi aingonda khara khajikta pibiramo matam masida machanupa yaima aduna ahal aduda karem kathainaduna hairaklammi Aina chagi haiduna purakliba chakyom yuyom sing asibu nangonda karigi aidi pithoktuno chaninga gane nayumda chajaruso chalo
Asi haiduna ahal adubu yamnu usitpiramdana chatkhirami. Ahal aduna mafam adudagi leptuna yengduna leihorami. Umang aduda khara changsilaklaga yamna phajaraba u pambi amakhak haurammi. U pambi adu yantharage khanduna machanupa yaima aduna magi singjang amadi khutsu khulai sing adu puthoraktuna maya phengba hauraklami. Madudagi mahakna u adugi matonda kakhattuna maton aduda thauri thujalami. Aduga u adugi makhongda yanba hauraklami. U aduda amurak anirak yanba haurakpaga soibadagi magi singjang aduna magi makhong aduda yansilami. Haujikti singjang aduna makhongda yansillabanina mahaki makhong adu yamna thina soklami. Mahaksu mayambagi matawgumna makhongdu sek-sektuna mamana pibirakhiba chakyom yiyomsing adu phawba chaba nangdana mayum maikai panglaklami. Numit adu haukhre mathangi numittani laumi adugi ipang pangjaba machanupa atonba adu mayamba anigi mahut sinduna singchanba chatke haiduna mapada hairami. Mana singchanba chatke haibadu mapana yaramde. Maramdi masama u phaba mayamba anina singchanba chatpa phawba soktuna halaklibani. U yanbagi maramda karisu khangdriba mahakna chatlabadi mahak soidana hena awafamda tagani hairami. Adubu machanupa atonba asina mahak singchanba chatke haiduna yamna kanna mapada haijarami. Magi ningai chakri aduda khangba ngamdabadagi mapana chatlo haiduna ayaba pirami. Machanupa apangba asina mamagi manakta changsilaktuna mahaksu singchanba chatkadaure chakyom yiyom sembiyo haina haijarami. Matam masida mamana hairaklami. Ihe imadi nangu singchanba chatkani haina khangdabanina chakyom yom amata semhaudrene. Phare phare adudi ngarang aikhoina chakhibagi chakyom yom khara leiramkhigani. Madu oinane puraga oina chatlo. Asumna chaklem yurem sing adu puraduna machanupa atonba apangba adu singchananabagidamakta manak nakpa umang aduda laklami. Mayamba anina thengnarakhiba adugumna mahaksu mahakna hek umang aduda lansilakpaga ahal oiraba mi machadu thengnarami. Mahak hek ubaga mi machaduna hairaklami. Mahasoi ibungo aihak aram khaurangbana khangba ngamdre. Nahaki chana thaknabaga yaurabadi khara pibirammo. Matam asida apangba nupa asina khumlaklami. Ahal oiraba ipu aina purakliba chakyom yiyomsing asidi ngarang aikhoina chakhibagi arem apa ngaktani. Masi aina ipuda pijarabadi aihak pap choidana cheloidra. Aram khaurang kokhanbada pap karisu laite. Nahaki chakyom yiyomsing ado puthoraklo. Ai pukse lambana yadre. O phare ipu aihak chakyom yiyomsing asya hangdoraklage aduga aikhoi ani punna chaminarasi. Asi haina hairaga mana chakyomsing adu hangdoraki. Matam aduda mahaki chaklem yuremsing adu ahauba mathel lukoi ngakta onduna leiramle. Madu urubada apangbadi ngakpana loikhre. Chakyom yiyomsing adu chaba loiraba matung ahal aduna apangba aduda mahak asi laigi matik mayai chenba ahalni. Magi icham chamjaba amadi thamoi sengba aduda ahal adu yamna pelami. Ahal aduna aram khauranglaba matamda chana thaknaba pibibagidamak mamal oina magi karigumba khudol ama piragani haina hairami. Madudagidi ahal aduna mamangda hauriba ujau aduda makhut thinduna haraklami. Masida hauriba ujau asigi makhada aihakna karigumba posak ama lotuna thamlibani. Nahakna ne ujau asi yalaga posak ado nahaki oijaro. Aduga matung tarakpa punsida
mai pakpada oijaroko asi haiduna thaugjal wahai hairamlaga ahal adu mafam adu thadoktuna chatkirami ahal duna chatkraba matung apangba hogalaktuna mamangda lairiba ujau adu yanba horaklami ujau du yanba matangda masadu awaba chokthaba marik ama phawba phawramde ujau adubu mana irai laina yantharami ujau adugi mayai thangba sarukta horibadu mana thengnarami ahoba mafam aduda sanagi nganu amakhak yauduna leiramliba adusu mahakna urami sanagi nganu adu ubada mahak yamna haraurami madudagi mana sanagi nganu dubu lauthokduna mamangda thamlaga munna yengduna leirami numit tasilakpadagi mahak yumda hallage haiduna mafam adudagi thorakle adubu mana ngasai lakhiba lambi adu kaukibadagi mahak ona tainana atopa lambi amada amuk laklami matamdi asum thengjilakle mayumdi thiba phangjilaktre maram aduna mahak laumi amagi yum amada changjafam lauduna leirami hairiba laumi adugi machanupi ahumsu leirami machanupi ahum asina apangna purakliba sanagi nganu asibu yamna pamjarami makhoigi punsida asuk phajaba sanagi nganu amata su ukhidri maram asina makhoina sanagi nganu dugi matu amata oirabasu lauge haina ningkhirami ahing aduda apangna magi sanagi nganu adubu atopa ka amada thamlammi aduga mana atopa ka amada tumlammi masigi tanja asi lauraduna laumi adugi machanupi ahal aduna sanagi nganu thamliba ka aduda lona changlaktuna nganu adugi matu ama thatke haina tawrami adubu mana nganu adugi matu adu hek thatlubaga magi makhut adu nganu aduda napsin khirami aduga magi masa adusu lengba ngamdana mafam aduda adumak lengdana leirami ngaihak asumna leiraba matungda laumi adugi machanupi yaima adusu nganu adugi matu amatang lahoge haiduna nganu thamliba ka adugi thong adu tuminna hangdoktuna changsilai mana thong adu hangdoktuna changsilakpada magi machena nganugi matu phoige tawbagi maong adu mana urami madudagi mana machegi manakta changsilaktuna machegi makhut nama aduda soklami machegi makhut adu hek soklubaga magi makhut adusu machegi makhut aduda napsin khirami aduga mahaksu mafam aduda adumak lengba ngamdana leirami ahing nongyai oiraklaba matamda laumi adugi machanupi atonbi adusu nganu adugi matu amatang lahoge khalladuna nganu thamliba ka aduda tuminna changsilaklami mahakna thong adu tapna hangtorakpaga magi mache anina leiramliba maong matau adu urami mache anina mangonda taklamdana nganugi matu adu launanaba hotnare haina khalladuna machanupi atonbi adu yamna saurami madudagi mana changsilaktuna mache yaimagi makhut adu soklubada mahaksu machegi makhut aduda oina napsin khirami lengba karisu ngamlamde asumna machin manau ahum adu karisu tawba ngamdana ahing aduma ka aduda lenba tarami nongalabada apang adu magi nganu thamliba ka aduda changsilai laumi adugi machanupi ahum aduna mafam aduda leiramba ubada yamna ngaklami adubu mahakna karisu thausadana magi nganu adubu puduna thoraklami mana nganu adu puduna thorakpada nupi ahum adusu wa kari amata ngangdana karisu tawba ngamdana matomta apangbadugi matung adumak inaduna laklami apangdi nupi ahumduna magi matungda inaduna lakli haibasi karisu khanglamde maramdi mahakna hanna phawa yengthoklamde apangduna mayum asum thiduna lakpada labuk ama phawduna laklami labuk aduda mana khul adugi lawyam chaba nupa ama thengnarami nupi ahumduna pareng sana apangi matungda asum innaduna chatpa adu yengba nungaitraduna makhoigi manakta changsillaga asumna hanglaklami ibema nakhoibo nupa adugi matungda koin innaduna chatlibadubu kariginone
नखोइबु इकाइबगा अमत्ता खंगद्रबो असी हाइना हंगबदु नुपी अहुम अदुना करीसु तासिनदना चटखिबा मओंग अदुदा नुपा अदुना साउनिंगलदुना मनिंग थांगलिबा नुपी अदुगी मखुत्तु पाइदुना चिंगथोके तौरुई अदुबु माना नुपी अदुगी मखुत अदु हेक सोक्लुबगा महाकी मखुत अदुसु नुपी अदुगी मखुत्ता नपसिनखिरमी अदुगा महाकसु वा अमत्ता ngang ngamdana apanggi matung inaduna adumak chatlami asumna apangna lambi yaurakpa matamda loyam chaba nupa duga khangnaba nupa amakhak thengnarami nupa aduna hanglami tada nahakpu makhoi mayam asiga kadaide chatlibano ngasi sibu aigi law yonbagi chesang inaba numitu tadabu kawbirabro nupa aduna hairiba singadu तासिन्नदना चटखिबा अदुदा नुपा अदुसु साउनिंगलक्तुना लौयाम चाबा नुपा अदुगी मतुंगदा तानरक्तुना मागी मखुत अदु पाइदुना खंचिंग हेक चिंगलम्मी नुपादसु मागी मखुत हेक थेंगलुबगा मागी मखुत अदु लौयाम चाबा नुपा अदुगी मखुत्ता नपसिनखिरमी अदुगा महाकसु वा मचेत अमत्ता ngang ngamdana apanggi matung inaduna lakpa tarami asum lakpana lambida लौयाम चाबा नुपा अदुगा खंगनबा नुपा अनिमगसु थेंगनरमी मखोइसु अदुमक मखोइगी मखुतसिंगदु समनदुना अपंगी मतुंग इनदुना लाक्लम्मी हौजिक अपंगी मतुंगदा लाक्लिबसी मी तरे सुजलकले अपंगना मयुम असुम थीदुना लाक्पना अतोप लैबाक अमामुक लानसिलकलम्मी लैबाक अदुगी निंगथौगी मचानुपी अमा लैरम्मी निंगथौगी मचानुपी असिबु नोखनबा ngamba मियोय अदुदा मागी मचानुपी अदु थाजगनी हाइना निंगथौ अदुना लाउथोक्लमी लैबाक कया कयादगी निंगथौ मचासिंग लाक्तुना फागी जुगाई कया अमा तौदुना राजकुमारी अदुबु नोखनबा होटनरमी अदुबु राजकुमारी अदु सुंगनोक हेक नोक्लमदे असिगुम्बा थौरम पांगथोक्लिबा असिदा अपंगसु येंगबा चंगसिलकलमी अपंगना चंगसिलकपा मतमदा मागी मनिंगदा मखोई तरेतना थेकना खोइना मखुत मसा लोइना समनदुना चंगसिलपगी मतौदु राजकुमारी अदुना उखिरमी करी खल्लुरबनो खंगदे राजकुमारी अदु अपंगी मओंग मतौ अदुदा यामना हौना नोगलकलमी मदुदगी निंगथौना लाउथोखिबगी मतुंग इन्ना राजकुमारी अदु अपंगदा थाजब तारमी अदुबु निंगथौ अदुना मागी मचानुपी अदुबु इचम चंबा मियोय अमदा थाजबदी पामलमदे मरम अदुना माना अपंगदा राजकुमारी असि लौगे हाइरबदी महाकना हाइबा थबक खरा पांगथोकदबनी हाइरिबा थबकसिंग अदु महाकना पांगथोकपा ngamlabadi राजकुमारी अदु मंगोंदा थाजगनी अदुगा ngamdragana महाकि मथ्वाई अदु मांगहनगनी असि हाइना हाइरमी अपंगदा निंगथौदा माना पांगथोकदौरिबा थबकसिंग अदु करी करीनो हाइना हंगजरकलमी निंगथौ अदुना अपंगदा हाइरमी आइगी कोनुंगदा लैरिबा यू खरुंगसिंग अदु लोइना थकपा ngamba मियोय अमा पुरक्कदबनी हाइरिबा मियोय अदुना आइगी इमांगमक्तदा यू खरुंगसिंग अदु लोइना थक्कदबनी निंगथौगी याथंग अदु पुदुना अपंग मफम अदुदगी थोरकलमी निंगथौना पांगथोकनबगिदमक हाइरकलिबा थबक अदु ओइथोकलरोइदबा थबकनी मालेम असिदा लैरिबा मियोय अमत्तना माना हाइरिबा थबक असि पांगथोकपा ngamloi हाइना माना खलमी मदुदगी माना असुम लाकपदा उमंग अमगी मताय ओइरमदा लैबा खुंगंग अमदा अहल ओइरबा नुपा अमामुक थेंगनरमी अहल अदुना अपंग हेक उबगा हाइरकलमी इबुंगो अइहाक इसिंग खौरांगबना खांगबा ngamdre अइहाकना इसिंग कयाम थखरे अदुबु अइगी आराम खौरांगबा असिदी कोउ हाइबा याद्रेदो नहाकना ngamlabadi अइगी मतेंग अमुक्ता पांगबियो मतम असिदा अपंगदा वाखल अमा लाक्लमी खुरा इसिंगी महुत्ता यू ngakta oina thakpadi yagadra yu oina thaknabsu karisu akaiba leite aigi wadi aram khorang base kok nibu hairabadi yada yare khura yu kayamu yamnadi thakpa ngamgani ibungo nahakna piriba makhai thakpa ngamgani madudagi apangna ahal adubu निंगथौगी कोनुंगदा पुरकलमी अदुगा माना हाइरिबा
मियोय अदु पुरकले मागे कोनुंग अदुदा लैरिबा युसिंग अदु लोइनमक पुथोरकलो हाइना हाइजरमी मदुदगी निंगथौगी मनाइसिंग अदुना कोनुंगदा लैरिबा यु खरुंग अमत चिथदना पुथोरकलमी मखोइने पुथोरकलिबा यु खरुंगसिंग अदु अहल अदुना अमत लेमहंदना थक्तोखिरमी मी अमतना पांगथोकपा ngamlaroidaba thabak adu ahal asina irai laina pangthokpa asida ningthau amadi miyamsing adu ngakpada loikhre adubu ningthau aduna apangda magi machanupi asi thajabadi pamlamde maram aduna mana apangda atopa thabak amaga amuk pangthoknaba hairami mathangi ayuk phawbagi manungda chak chafu chama chaba ngamba miyoi ama purakadabani हाइरिबा थबक असी माई पाक्लबदी आइगी इचानुपी राजकुमारीबु नवोंद सोइदन थाजगनी निंगथौना हाइरकलिबा थबक अदु अमुक्कसु ओइररोइ खलदुना अपंग मयुम थीदुना लाक्लम्मी अमुक्कसु ngसागी खुंगंग अदु यौसिलकपा मतमदा महाकना अहल अमा थेंगनरमी अहल अदुना महाक हेक उबगा हाइरकलम्मी इबुंगो आइहाक मतम कुइनदगी चरा हेंदुना लाक्नबा मिसकनी आइगी आराम खौरांगबा असि इबुंगोना यारगदी अमुक्ता कोहनबियुबा खुरा चाक यामनदी चाबीबा ngamgani इबुंगो नहाकना पीरिबा मखै चाजबा ngamjagani पुक्से लांबना याद्रे मदुदगिदी अहल अदु अपंगना कोनुंगदा पुरकलमी निंगथौना हाइबा थबक अदु पांगथोकचरगे हाइदुना निंगथौदा वा हंगचरकलमी मदुदगिदी निंगथौगी मनाई मयाम अमा चाक चफु चामा थांगदोरकलमी हाइरिबा चाक चफु चामा असि अहल अदुना यामना लाइना लोइनमक चाथोखिरमी असिगुम्बा मियोइबना तौंगमद्रबा थबक तौथोरकपा असिदा निंगथौ अदु ngakpana लोइख्रे अदुबु हौजिक फावबा महाकना अपंगदा महाकी मचानुपी थाजनिंगलमदे मदुदगिदी माना इरोय लोइबा ओइना करिगुम्बा समुद्रदा अमदी कंफालदा थौबा याबा ही अमा पुरकपा ngamlabadi मागी मचानुपी अदु हंदक्ति सुंसोय सोइदना थाजगनी हाइना हाइरकलमी अमुक्कसु निंगथौना हाइरकलिबा वाफम असि ओइथोकलारोय खलदुना अपंग मयुम थीदुना लाक्लमी माना असुम लाकपदा चिंगदुम मचा अमदा योक्सिलकलमी चिंगदुम अदुगी चिंखोंग मक्तदा महाकना इहान हाना युमदगी सिंग चनबा लाकपदा थेंगनाखिबा अपिकपा अहल अदु थेंगनरमी अहल अदुदा मागी नुंगाइतबा अवाबसिंग अदु लोइने तमलमी मदुदगिदी अहल अदुना मागी अवाबदु खंगबिरदुना महाकी मतेंग पांगलगे हाइना हाइरमी अपंगी मतुंग इनरकलिबा मियोइसिंग अदु अहल अदुगी मतिक मयाइना मखोय मखोयगी मयुमदा टेकता काइदना यहोनखिरमी अदुगा इसिंग अमदी कंफान अनिमक्ता थौबा याबा ही अमसु सुंसोय सोइदना पीगनी हाइदुना अहल अदुना हाइरमी अहल अदुना अपंगना पाइरिबा सनाइगी ngánu अदु माना अमुक हन्ना लौरमी अदुगा ngánu अदुबु चाउरबा इसिंग अमदी कंफाल अनिमक्ता थौबा याबा ही अमा ओलहलमी मसी पिरमलगा अहल अदु मफम अदुदगी मांगखिरमी अहल अदुना पिरमलिबा ही अदु थौरदुना अपंग कोनुंगदा लाक्लमी अपंगी थौंग असिदा निंगथौ ngakpana लोइख्रे मसीदगिदी महाकना अपंग असि इचम चंबा मी नते खल्लदुना मागी मचानुपी अदु अपंगदा लुहोंगबिरमी असुमना राजकुमारी असि लुहोंगलदुना अपंग कोनुंगदा नुंगाइना लैरमी निंगथौ असिना अहल ओइसिलक्तुना सीख्रबा मतुंग माना लैबाक अदुगी निंगथौ ओइरमी मदुदगिदी अपंगना लाइगी मतिक मयाई चेनबा नुपा अदुगी मपालदगी महाकपु पोकपीबा ममा मपा लोइनना मचिन मनाउसिंग अदु थेंगनदुना यामना नुंगाइना पानखिरमी असुमना इचम चमजबा अपंगबा मियोय अमना सिंग चनबा लाखिबा अदुना लैबाक अमगी निंगथौ ओइखी।